Omarigereria oito wase mambiyo ndisi TV ndire no mogoko bo kwarigania gocha se gipindi kigeito gi devotion na kikwa bo kire bwa kire bia oyo no muri sese de kionchonga okoire devotion ye na inde nare kugania otogo chaka tora chaka no gusaba tumayo chaka ringana lyo manene tusabengo Yasaye tata na ende wetera sobuya no bwanche ndi bwao twakira sekiru kyo kya mabira to kurigia obusera bwao na gokwariga ni gocha sichi nkoro cheito ase mambi yeke korugoro okwana manaintwe na enda oso asichi nkoro cheito ime obotumo boigogotoa obobikoro botokubwo komenya buno bwanche kwa ukore na kugusaba gweito gwetera asiretera Kristo Yesu muturi oito. Amen. Omwanchwa asegetagu ikekyo monene Biblia igotokoro kirunya sae bobwanchani punakoriyo munyabibe oyota wenereti amorosie elindatire nasobozibwaye buno yobwancheirwe neri tukeriare roise mambi ento chikorigereri yobwanchani bwanya sae bwokorigia oria otawenereti bwa mokora nere kugwenera elindo bwancheni obwamenya ase enkoro yaye ime Eden ekero mwanya bantu bakorete ebibe n'omotorio yiteko barigia na Abaisiraeli ko bakoro Misiri bakoenda Kanani ko baikira ase roro bakemurunganirio monene bakemurunganiri Musa nekero bemurungania omonene agatakoboro kinga no monenari agasukense make Biblia goteba nga agatiga chingiti cy'obusongo kigacha kikaruma abantu nekero cyabaruma bansa gukwa bagukugwoka bakaira nase birengereri byabo ime bakamanyanga oyoro no kubwaso guma bwabo no monene Nyasaye bagacha ase Musa bakarira asare bakomate Musa twamachira sobuswa Nyasaye kwana no maneno ito atwabira macheito ni bibyeito nekero omonene Musa arira sobuswaye agateba batebiro omonene babiri eliyo chingitiri cyari ko baruma no bosongo baganetingana inde nchiyo barumarinde no manana agate Musa egento gokora yokore genteka mo ekworo kyanga ninchende no kobwa neringana likurwa somo nuone na lirigotoria bono genda rosie omubwekano bwengiti bwetai oyebeka somo teigoro nekaro kwa yebekira somo teigoro montonde bwensi engiti ekoroma yobosongo kara aligere ligoro yakogwena nkyo manana aganeti yaganeti begerenga nero bwato kobwa nokobwa kwa ego kurwa sobwanchani bwaye butari koera nonde bwensi orukoro mwane ngiti karigereirie aria ase engiti eri yabekire aso moteigoro yarosire mubwekano ori bwengiti igare kogwena aini egente komonene ataite kworo kinga asobugima bwaito oyorengo mochakano totongete Yesu Kristo nekaro twagwase bibe naende gwetera asobwanchani bwayo bonene akana cheki naike kurugoro acha sense yirinda tugwendi kurwa sorwiri bwibe no bwamakwiri igase chinkoro cheito ime oikatoma eri bagali litangani nekaro twamaire ago soime yeito aurukia obwanchani bwaye aurukia maberaye aurukia mabebaye na kera ringana togokora limoimokere iguru pono maneno gukwana Nikodem ase gitabu kya Yohana 3 nekefungu kya 14 gotira oteba iga Yohana 3 kungu kya 14 naki buna Musa aimokeretie engiti igora ari ase roro nabo igo omwana omwanya bantu goikaimokereri gwiguru nonde bwense yora mwegene nanyora obogima bwa kare na kare ase roro ekera Abaisiraeli barumitu n'eching'iti
Musa imokeretio mubwekano rubweng'iti iguru yarenge entenenera ya Yesu Kristo origochi gocha ng'ekero Kristo Yesu aruro obogima bwaye ase omusaraba o Calvary ase eng'enche atwanchete goika omoerio nonde bwensi orarigereria obwanchani bwaye bogotoka ime ya obogima bwaye na okweri kwaye ari ase omusaraba o Calvary nanyore obogima bwa kare na kare karanachi ekina kiokomoita bakorwa ase enkoro yaye ime egene kera ring'ana rikorwa ase omonwa oye nanyora obogima bwa kare na kare kemungo kia 15 kemo kiamanya goteba ng'a naki Nyasaye yanchete ense goika akarwa omwana oye omomoima ng'erinde monto onde bwensi oyo oramwegene tagosira nanyora obogima bwa kare na kare bino bitana bibere naki Nyasaye tamotobete omwana oye gocha ase ense erinde agambie ense korende atorie ense goetera asare bitana bitatu nonde bwensi oyo omwegenire takogambigwa korende onde bwensi oyo tamwegeneti otiekire kogambigwa egekora tegeneti erieta ry'omwana omomoima o Nyasaye ege 19 kiamanya korwa kero kiakwana iga neke na kiekina oborabu bwachire ase ense n'abantu banchire omosunte ribaga ry'oborabu ase eng'encho ogokora kwabo kore okobe abancho korwa ase ifunga ebiga Nyasaye akorukia obwanchani bwaye botari koera ng'a goetera ase omotoiroto Yesu Kristo oyo atomete agacha ase ense eye akaiborwa buna mwanyabanto akaborwa ense yogochika kwororeri akamenya omogaramerete omonene Nyasaye na Nyasaye akamokora koba omobui ase eng'enche amogaramerete na intwe goetera ase enchera yokwegena tokorwa obwanchani bwa Nyasaye bori bwamotomete Yesu Kristo agaika korwa igoro agacha ase ense eye erinde akorigia aye naichandigie bari totogwenereti ase obose bwaye tokomoita bagoetera ase enchera yokwegena tokonachi ekina komenya goetera ase kera ring'ana rikorwa ase omonwa oye otebire ntore n'obogima bwa kare na kare abanchwa obogima bwa kare na kare nekegu kia obwanchani bwa Nyasaye obwanchani obwa Nyasaye tokoboegu buna ekegu bwabekwa ase chinkoro chiaito ime ekero twamoitabire Yesu Kristo buna omotoria bwa obogima bwaito egekogera ekero Yesu are gotemwa neloyo yomo akamoboria omonene ngochika kikorokona ase amachiko onsi ase Matayo 22 ekemungo kie 35 na Yesu akamatebia ogochika kwerita naende korokona na asonsi noko omwancho omonene Nyasaye nenkoro yao yonsi nechinguru chiao chionsi nokobua kwao gwensi nogwakabere egokonga buna oko bwanche oyo omino buna bweanchete aye bweka omonyene omanya goteba ng'a obobani bwensi ekero ogosoma gochakera egetabu kia omochakano mpaika egetabu kia omoeri gekorokwa okomanuka naende osome ebitabu bia Zaburi amang'ana yonsi naesungeti ase obwanchani bwaito gochia ase Tata Nyasaye na obwanchani bwaito gochia ase abaminto na omonene agateba naki Nyasaye ayeanchete ense goika akarwa omwana oyo omomoima tai kende okomoakana tari kende nkomoakana igo nkomoa obogima bwane goetera ase enchera yokwegena nekero namoire korwa ase obogima bwane goetera ase enchera yokwegena ong'itaba ontamboke korwa ase amakweri onsoia ase obogima bwa kare na kare omotori oito agateba ng'a omonene tamotomete Yesu Kristo ache korigia amamo chao ache korigia amamo chane erinde atonachire ekina kia amakweri a kare na kare
igachete enseye irinda tuturie agacha senseye toko mobugima bwaitu erebu noborobu bwense yago so ime yaito aoro kyubiye bwa ime yaito atokore koba ekerari obugima bumbo Kristo igoboro kwa magwa Kristo Yesu ime yomonto korukwo mwegeni nekera amire yakubika obwanjani bwa ime yao obika sende obwanjani obo bokogenda gochia senya saigoro bwamanya kogenda gochichinsinyo chionsi asaba minto barororo bamenyeta asobuzi bwenzeye teko bangana mangana y'omuntu tugukwana goika naende turukia soko menye gwitu gwakera lituko omosombo Nyasaye okorokwa Paulo ekera korigereria ing'ana eriga igoro y'obwanchani bwa Tata Nyasaye naende origereria erebu nachandete ekanisa y'omonene ase amatuko onsi goika ekero baumera n'omotoirete Yesu Kristo kare enchera kogenda Dameski abaire amarube n'abarai b'ekanisa achikobwata abanto bari bomwigerete Yesu Kristo ababeka echera abande abaite bakwe nomane okomori Saulo nkiekaro gonchanda iga kerabo olibo omwana Saulo akaboria omonene naye ng'o nachandire na Yesu akamwireria akamateninchi Yesu Nazareti ogochanda Saulo ekera amanya ng'aini Yesu oyo ngochanda abanto baye nero omotori bwegesa gukiamanya abanto akarua obogima bwaye gochiasi Yesu Kristo aka Yesu Kristo ribagari ritang'ani ase enkoro yaye ime Yesu akaba omogeni oye akamenya ime y'enkoro ya Paulo bona ase Abakorinto yeritang'ani 13 ekemugo kia eritang'ani ekero Paulo anyorire obuya obokorwa ase omonene eagokwana yarorire naye omonene akorire ase obogima bwaye ime omanye gokwana ekemugo kia eritang'ani iga nenkwana ase emeru ya mwanyabanto n'ey'abamalaika onye timbwati obwanchani nigongo buna endege ekona kuoga igongo buna etai ekuoga eriete endege nekengere chiombe chiagasibe iruriri kare eng'ombe eri entindi gose enyibi egotama eragenda gosaria ebinto yasibirwe egento igotiga iga gekogenda agekonya kobuga oteba n'obogima bw'omonto okorokwa omwana wa Nyasaye otebire omoitabire Yesu Kristo buna omotori oyo obene korende tabwati obwanchani gochia ase Tata Nyasaye naende agatwara obwanchani gochia ase abanto bamwabo goetera ase okomenya kwaye gwakera rituko iganga buna ekengere gekonya kobuga naki ekiendege ekonya kobuga Paulo omanya korwa origereria oteba iga nintwara ebiegu by'obobani ndanyare kobana mono ng'orokia obobisi bwensi bwa Nyasaye naende ntwara obomanyi bore obwa igoro mono nintwara okwegenda korata ebigepitunu ng'ang'anya nebitunu ebing'anye ng'onye timbwati obwanchani tindi kende omanya gokwana ao totebia tindi kende nindwa omobere one na bionse ebimbwate nkabere abataka ndwa omobere one osambwe onye tindi n'obwanchani tindi anyora kende obwanchani nigo boro baremereria obwanchani n'oboitongo obwanchani bone eribero mboikwimokereri igoro mboikwerora mbori obwenenu mbwana korigia ayara ayaye abanchwa oboroso bw'obogima bwa kare na kare igobore ase obwanchani bwa Nyasaye n'obwanchani oboneke egutokwaegu na Nyasaye goetera ase omoika omochenu egekoera aye amana inchi etore abanyabibe obwanchani bwaitu obokonyere neubi y'ebibe korenda ekero omono oito asoire ase obogima bwaitu ime twarigereiri na korora obosera bwaye buna abanto bari barenge ase eroro Abayahudi bachiete korigereria ng'a bakure kende ekiankeri ime yabo mbagwetoria bakamnyoka ase Musa bakamoteba Musa twachandekire koranje torerera omonene atwabire na omonene akamatebia Musa
yontaete korora ng'a ekingogotebia ogokora kiaorokiri ng'a abanto mbabwate okwegena ng'a ninche ngotoria ninche nkogwenia bono rosia omobwekano bweng'iti obeke ase omote igoro nonde bwensi okorigereria agokworoki ng'a onachire ekina ng'a oyo oteba ng'a nkorigereria nkogwenande naende nabwate okobua gokongwenia omonto oyo iga nagwene abanchwa naintwe twaonchoire amasi aito ya chinkoro chiaito twamorigereria Yesu Kristo twara nere ogosemeri gwaito twara nere chinguru chiaito twara nere okobua gwaito twamoa obogima bwaito iga agoika korwa ocha buna omogeni obene osoa chinkoro chiaito ime ekero asoire ime iga ya chinkoro chiaito bwama obuya bwaye ekemo kia ebinto akwama na obwanchani botari koera bogotoa ribaga rigiya riokomoita omonene Nyasaye buna omotori bwa obogima bwaito buna omotongi oito buna omobi bwa obogima bwaito buna oyo ogotorenda korwa ase amabonsi naende okorigereria ebitongo biria atongete bitoetanaine abo bare mwanyabanto twabancha buna tweanchete intwe tweka abanyene egekora oyo torangeiri nobwanchani omonene oyo tayama bakoganiretie tayama banganiretie yanganiretie amaya naye agokoganiria amaya tatomete Kristo Yesu acha gokogambia akonachera ekina kia amakweri akare na kare iga amotomete erinde agotori na inche antorie negekoera omonene agokwana ng'a naki Nyasaye ayanchete ense goika akarwa omwana oyo omomoima erinde monto onde bwensi oyo oraitabe korwa ase enkoro yaye ime ogoitaba korwa ase enkoro ime nagokoroka okwegena tagosira nanyore obogima bwa kare na kare mwanchwa omotegereri ekero twamoire ribaga eri iga agoika korwa igoro oba omogeni oito obene nekero abeire omogeni obene osibia chinkoro chiaito ochichena obeka obuya bwaye ime yaito otorosi twaba emeremo emiya ya amaboko aye emeremo eye emiya ya amaboko aye ntokoyetogeria egatari intwe Kristo Yesu okorire negekoera ase abaebeso ibere ekemogokia ekia gatana gatato negia kiana negia ikomi ogoteba ng'a mwatorigwa ase obuya goetera ase enchera ya okwegena aya tarueti ase more erinde omonto abase gwetogia iga ere emeremo emiya ya omonene akorire ekemogokia egia ikomi ogoteba ng'a iga atokorire bo otokorire koba emeremo emiya ya amaboko aye erinde totara ase eri aye omwancho omotegereri nogwancha gwa tata ng'a totara ime ya obwanchani bwaye nogwancha gwa tata ng'a tokore emeremo ya obwanchani abatakambara ase egati yaito chintakana nchiro ababoraka mbaro abatakanu mbaro abanto mbaro bakorokwa abageni batamanyete soba ase ekare bonsi batagete obokoreri bwa obwanchani Nyasaye bwa obuya naende bwa obwanchani goetera ase okomenya gwaito gwokoorukia obuya obo gochia ase abande igo tokomoimokereria Yesu Kristo igoro buna Musa aimokeretie eng'iti aria ase eroro igoro bonsi bakorora obuya bwa Nyasaye korwa ase obogima bwaito igo baracha ase Kristo Yesu na baraba batorigwe baba abanyamwando b'obogima bwa kare na kare nogosaba kwana ase emambia ng'a aye amo na inche toma obogima bwaito achi buna omogeni oito obene ase chinkoro chiaito ime abeka obuya bwaye ime abeka amabere aye ime abeka obwanchani bwaye ime naintwe toboroke gochia ase abaminto bari tomenyete amana barabwo riori amang'ana tokorusia ase emeno yaito aoroke ng'a Nyasaye na obwanchani na abare abaye babeire buna isari Nyasaye atosesenie twensi ase emambia eye ekero tokomoariani koba omogeni oito obene ase chinkoro chiaito ime goetera ase irete ria Kristo Yesu omotori oito amen tosabe Tata Nyasaye naende ase emambia eye twachire ase ekerokio kia amabere buna abana ba abanyabibe twakoborio twabere keroko machane ibe twakorera ase obosi bwao
utosibina gotokiana na amanyi ngai omotori tu Yesu Kristo naende otokoroka emeremo emiya ya amaboko ao oso ime yaito oroki obwanchani bwao korwa ime yaito naende ekero twabonyure boiteke korwa ase tore gochia ase abaminto bari tokoumerana nakwo ogosaba gwaitu goeteresa erieta ria Kristo Yesu omotoria. Amen.